Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan is. Corruptieschandaal is tafelus. Dat is een feit. Het bedrijf Culture TV is signing in. Hey, sabi gipa. Cool down. Respect man, jong. Ay jongo bigi pa jong. Besta ka ladren kaya bi jong. No, natu batray na simba fanudu. Mado surut boy. Energiedrank. Yeser sigaret na. En kapot to paki Daniel game. Ja, akiu. To am de paki sigara game to. Ay me fan. Lobby rebot. Respect man. Bam, we'll see. About Kapalan, we don't talk too much here. It's all about Tamkas later, eh? Isabi, kokobi a correct, jaso ala drank soorten je finja. We say wani root boy, energiedrank. Karpo, heen kan, we soort biersoorten. We soort watra, we soort sap, softdrank, sigaret, versnaperingen, noem maar op. En de man a juru ere. Kan de te trapresi tapu, moest die mate wa juru tu juru dre room mate. Tamkas later, eh, oppo ete. Wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kon di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorbo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hi srevi tawe kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanuru, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Culture TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, ziet u hem niet elke keer hoor. Weet u, en kom haar camera hier even gronga look to see. Die man is in zijn NPS tenue. Dat wil zeggen standvaste. En hij was vandaag de hele tijd in de stad met zijn NPS trui. En ik wil hem toch even vragen. Waarom dat hij dit is in een NPS trui? Is dat omdat bepaalde politieke partijen als aan bepaalde sma is shing voor weer den trui, hè? Omdat ik heb het gezien bijvoorbeeld bij de NDP, apisting sa de man bedrijf kondre boom, de man etaki, apisting sa no die heb je de VHP, weet je, de man bedrijf kondre boom, dus ze schamen zich een beetje voor elkaar in dat trui. Soort commentaar hier, hè? De je nyama trui kon? No, ala fasi, ghetto. Ghetto ofa mbala, ofa kondre, ofa Holland. Ai roseus kopu. Ome roseus kopi na kondre, ome so taki, ome san mere, we, midoro baka. En usap tak te midoro. Da, mine kofkon me grap nanga unu, me kofko hit bomb junu, me kofko hit hand granat junu. Ai de rosso is alweer kopina kondri sansa uandu. De sansa we do ai. Mi denk ik bom kwantu bom you efere en tantek de bom. Minom korunu. Ai me bar ala de bradaf mi de sa Holland
baluna passi de man Fransi de Lara Fransi dape say sukamoni we bar alama wan odi isabi blessi di moro fara ai mi brada da atori fatro isa we tagya mino kan shentak mino kan shen fu weer wan trui sami shitaki ai de man dis kancha vooruit kan ko insrana en mi des en mi abribit op de man takiongu wis mi weer de man destroy mi na lasi wan me shitak insrana nu de tok no am de trama uno man ai uno man tak fu gebruik de man stref niet heeft ai fu gebruik tak ai ko pour wan do type of ko figa osojunu no uno man gebruik de man nu de samsa nu dus binnen zijn van mij wat kan ik mitre want toen mijn bar mi tak jong vaka iweri NPS 3 samsa ai tramai te mi takino kamarwina moro isabi omeso takimere isabi tak. Ja, en dat was mijn vraag, hè, eigenlijk van, je weer atrui, eigenlijk je komt uit de kas. Je sabi dat je in jamide, weet je, want ik denk niet dat gewoon een persoon een trui zal aantrekken, behalve if je op een zwervers bestaan. Je bent weer alles aan gewoon alla dol. Weet je, dat is ook toe dat je mij contrast, mij conta ja big up power of isabi tra mij tegen wat don sani. Ja maar ja toen maar streven actie tak jong me repetra mij tak jong ai mo chawa NPS 3 gier isabi. Want toen je ziet dat jongen als een kindje man, een motion kindje, een motion saders maar beetje toch, en een motion dat de nu daar, want dan je ziet dat jongen NPS grow. Om een man aiko op nu de tak nu de alla faya, een heel systeem sa upperbeer alla de man, loko upperbeer VAP, hè? Upperbeer VAP. Probeer Abob, want we van Abob naar vice-president. Dus alle fasie probeer NDP. Dus alle fasie we zitten jongen. Give them one kans dat jongen make them man kon draaien so cool look of them man play bal maar we zitten no de man no man play bal de man swaki bal. Maar zij denk ik ça. Alla soort fasie hier systeem sa machine no daar mensen mino koru no ere kumokshi kustin en NPS ere man de tramana nakpanya unechino unele rupchi de geschiedenis boy unele rupchi sakop sa insrana taki strana ko adi futi de tak strana no konde boom in 5 jaar die you tek akondre abra sayo man de 5 jaar precies abra 5 jaar bouter sa tek akondre bakarati uno verstaan nooit more verstaan was aan fustrana dat tirof tamara da yo kos don't tell me taki ai NPS DC NPS dati Aaron DC Aaron dati na mine arkide taki dat de taki dat bij de guya baten taki dus no de na taki we want taki no de dus alla fasiere de taki sa mere fatroiti dere dus da mino koriere milo basisti en mota weer mi NPS drere want da say denk is na NPS mi sita kancha strana want de trama to kwabi fwes de mapuru daarom mek me wan soru no taki jongo mensen alla de mek me era tentenene no astratiere tentenene ten yes pansa pepenene ten ja toch alla si me wan era tentenene no I talk wins pe ide wins onder one bon is de je rea wage mek de vier tak ai asari mek de wari mopo u mek de era tentenene no era wandang ai maar zij denk ik sa toch mere Motego aan zijn man. Zij denk ik ça. De Rossi zou eens kopina kondre. Alla so takiere. Ome walo so bruya mai kotaku walo so sanino tapanet. Sang you know my next in the mantaki. Trama ya ben persoonlijk naar NPS. You know my verstaan de man tak say de make de man abanga NPS so. I guess like NPS do echt wan san na de man. Say denk ik ça. Mo bige baru no ere ulip NPS anga roos wan uno man do next wike mopo atentene barik bako wan kombaka wan kombaka u kan koma wo de ondromi. No mane kono no de anga NPS de yo contact ai le foto ai tak ai yo kotek presi na de santi. Mo bige baru ya ulip NPS roos te kere. Want NPS no doen no te NPS ne ko aksunya ulip de man make de man roko freja kondre jongo. Hoe hedi we de make bar NPS sep sanga no. VAP of fangai. Of fangai ngastem. Ama ju kwam pelen bo kontak yere
NPS long liba boto omdat dema ano kapten tapa boto uno altijd wan de kapten tapa boto di sabi to ua ab amoro sitel en if uno no de a kapten da we jumpo we uit boto dat na de woorden sa ama uit tijdens a campagne a launch Zij denk ik zo. Me mek santo kina notif taki. Ama ede spang. Ama na notif konsora volk na de taki dat amok of ko taki na taki dat de a volk of ko arki. A volk of ko arki fa yogi de nyang. A volk ko arki yutak ufanga stranang fastra no go. A volk don ko arki yutak NPS sakak mopo of NPS des man ko arka taki dat des man ko arki you. Ik denk dat na dit na ste event so di si des man dape. Des man na san des man ko luku des man ko bumoi des man ko arki yufta tene bari. Want a bari ba ala semi wa yera tene. Want a bari ba dus da yos do luku ko no tak NPS afa bote sungu da samsa da NPS mustaina bote da we sungu. NPS no man versta uno in model gewoon next NPS no man verstand dus NPS moest staan dat we doen schoparosso da estan da yere tak NPS be de mena nga uno schoparosso in a kondre an euroko anai wo ko bala wabi farik mopo en NPS te kwam boom system tak uharik mopo no de na NPS abakans want ufena kans uno ma doen via pim de rust care of ofangai tak NPS no man stem. NPS no man stem toch 25 mei 2025 ik accept dat ik als stemfie dat no hoor. Want minanga ala de NPS er ook qua strati en toko masala strati. Ala de smasabe denk ik dat aibo stem die NPS toch do abif konta pu strati. En we kar ala de sma winspeti def tapsi taki of NPS no stem 25 2025 toch. No one stem ne hori na kondre, no one pressie fustra na stem ne hori. We konta pas strati 25 mei 2025. Dus de sansa, u de rustig keren wapchin partij man. U no bigi partij voor denk dat hij wat tapengi NPS. Ooit een politiek partij vindt de zetel voor NPS. U no vende toch? U venden? U no vende toch? Dat zou we schappen rossi. Rustig om de man. Mi wan shi tak utak NPS zodra NPS monitoro we stem. Want do be se de stem van bouter se nanga de trama se de stem. No wan san nop sa de manu go diki. U tentene barik basa we denk if kons do moro ma. U wa yongu man yongu uno matira kondre. U gridu u me somda mes dona me tak yongu de mai bartak brunsi na rover. Mati luku de mana moro bigi rover de masas donda petok na de mana rover. Brunsi ano rover, de massas is don dat petok et kamoni. Dus we vrede tak NPS o leki de tori voor kan fusroto. We met tegu nu era man of na mitok be man abari titak me be kan don tak you no tok. U be fama be fasa moni strana tok. Do bosi sambo dang uno. Mi boroko ek fritang uno. We libilek da boy sante me denk titok man. Dan mine vrede era man. Na wan de no modere man. Awan leisi no mo en nuansa ne ko pour me futina grunta pudara me bon furu no mango sta fesgado uno mango fosigo sta fesgado gado yaguno pe ukir o me baby pe o me sanipsa u materialistis u greedy u heb stuk u bigay dus u oli de u dus u an kons donya oli come cobre an euro ku dribik mo po en peso tira kondre dara me desma futap sita tap se win peto de win pefsana de ko potengi NPS di amoni be fuck up na NPS be setting de mai seti NPS de mai broko NPS seti te wante mi tak NPS no boom u take me ooit one man sekik mo po da assisrana 2 lees of 3 lees a kondre fuck up met no be de moro finishan se to een boom stabile osani in finishan te na omem chiman bou omem chiman ko aponsani omem chiman rise up dat die de woko te mitak ai finisha dus VAP me bige barrière u lip NPS rustok of we stem mek u sukuf kan chasrana en NPS so net me lees wasan tok wa mai son mi wasan tok taki NPS wan wuro nanga over my dead body tok NPS waro ko nanga suma nanga VAP so net we lees asan dat wa mai son mitak luko basa idenki serefi
Met tak nou fake news. Maar de man naar front, de Marokko altijd samen. Ja, maar zij denken ze aan Euroko. Uno kan go roko na een partij sa no termi. Of na Sarju ete. Sabe de vice-president. De man dat be aba a her motion. De man is na motion, de man is na roof motion. De man ja abi. De man na sosos dono mo roof we vrede tak osroto. Maar de man taki dat dire if MPS. Lalik sa president taki toch if de man trong kapten fa boto na boom voorzitter, de man karo ko na fi happy. Faishing. Mino ang rokanga de man. Ino man ni stref. Mino wan strefi. Ja. Mino wan ni strefi. Ja, kus na gwa di sita. Ja, aha. Ay strefi. No, mino wan ni. Ja. En ko horen tap MPS ya, want uno haren ko tap wantra topic. Waar denk je dat de aanval ikong voor MPS, weet je? Wat maakt? Is de NPS sterker geworden? Hebben mensen meer belief gekregen in de NPS? Is het met de komst van Hellingsatompij? Weet je, waarom is de NPS zo een partij momenteel? Sa alamang sukuf juktikigo. Tak no, de masi umshat de mafutu. Omdat zij denken dat de mij bigge vrede tak. De mij zit dat je afvast van de bedenken en afvast van de beschaffelijk tak. De man wan nak NPS puru in de model like NPS no man do nek NPS no man chara kondre. Terwijl de mij lei. De man na gewoon de man me komen zo sani zo kan broko NPS want de vrede taki de schade sa de mekina kondre NPS so wiki ala de schade dat baka toro leki toro taki en mi tok minom koru nuere mi de wan NPS schreef tok dat de man betaki pansa de shi ibe faswa lantimoni ya 50 jaar tok megi 30 ne tapu ne mine lusi kon konya lantimoni megi ya 50 megi 30 omena kon tak Kong somboro konanga tembe sroto drifunu soto ubo frede fast lantimoni ibo frede teken wan vals papira ibo frede duan san in wan kantoro somboro ko writangono mino dus me sroto wala mala en dat de my frede taktori o leki daarom mek omestik maneko plus isabito ala fasito u abichara falita wet ko instrana noas manom tego nek mensen a falita wet abif ko instrana of a falita wet no ko instrana tok wie soort partij wini tok wodeni zij denk heb samo gi wan pistori ja no de understand c'est de monument c'est den srefik ba en alla soort fasie de man oro kono inga NPS in een soort systeem dat of NPS wini zij denk heb sa uno baya money in op 40 moro wo baya money in op 5 in op 5 barki in op 60 barki dat zij denk heb sa dat de man oshi dadelijk NPS no boom terwijl de man sa up money like de man sa aba money na gewoon de man heya money gastra na tak ewe bige ba money ko 60 barki so sof ka heba sangi NPS isabito daarom make NPS kontak abi froko in a systeem voetbouta potwan stabilo wet of na 1 op 7 of na 1 op 8 of na FAO zetten losse strana nooit more ekombo a falita wet tok a falita na eskoporos so ito de man say mek falita in a kondri tok na de man te eskoporos so e bepal a koers e dusa de wani hafan bare ook to play one role in one system mesituere hafan tok hafan da peto de hafan tok de man sa e pour line na de sa peto next fune taki ma wap ome kabotro tapu ede next fu we tekasani da in a system dat you talk daarom make de my vrede fu NPS mi brada anotra sani toro leki bepaalde sano komsa bepaalde sano kenki ibe tek fifi daf yo abi flifi de fifi daf ibe voor so me money onderzoek dus ala de so sanda de my vrede NPS fu NPS no kons do we NPS so want NPS na international kondre sap NPS kondre no sap uno na lowe lo mek moeite no de en plus brensi no weer NPS teken no weer NPS tere en teken deel ik ben pet NPS a NPS op een one seater finish aan teki tidi no one shide ma ai mi gromindri de man mi safa de mai denki so san yo man du sondre de stad creole
u understandi nanga u bus kondre wo mas du san flip de foto man we de foto mai creëren u ka winde manga monanga bepaalde sani maar fu optie fu set sani toch wins fado fu furi strefi wins sado danga toch maar de foto man toch uno maar lip de man na baka dus ala fasi toch u abi furoko sama ina kondre wan partij no motak mino maar uroko nanga partij dati me mino koreere VAP toch stel me teleur in een heersysteem mek awai even mek ago rus mek ago denki boom sa adu instranang isabi wan eno duen boom we vis forward draaien kon bouter so boom moro a president sa de nono. Ja, en we horen het op NPS hoor. En va ilo va aboto elolo nono de, ilo ba veld, ilo ba a campagne sa NPS se voeren uit momenteel. Dus nono de mi nanga de maf mi no miti weekends nono de mi schrijft ne abate na lon sukumi libi sap fatok ala atent ta sanko tranga zodanig taki dus nono de mi nanga de manaba contact so daarom ik be barwala maladape. Pleno fangai. Voorzitter, Patricia Etnel, Diana Pokit, wala maladape, in Grunjari me baru noere, u setusanu, u me voorbereiden boere, uno mexanyo, nu tak ai, u fena okasi da ai da sanko nyo later, isa patok, ando mauroko, u setu voorbereiden, u us doma kandra, u setu papira pot boom, wie ke say denke sa, desma aiko opo, desma konsinope, desma mustemgi, isa fato, mine karianga tranga takim kostemgi NPS. Maar luku wins petode wins futapsi petode u luku dap die demandat dus don fasan bego en de bom sab de man e wan bongi NPS toch uno bongi wan bongi NPS chere man want uno betre moro NPS die we da Facebook en make bari u sab sa taki des my verstande taki funu o mes man e verstande taki funu une tak bumbu taki te konko di wan bum voorbeeld ko sorfa tira konde fa douanga de petit fu unu une ko walo sot mang e ko skoporos ya Facebook samsa a we set kondre so kondre set so de u denk tak na so kondre se we sha kondre le wan captain dorpu ko wan basia isabo mesma luku te de opo we luku desma une luku desma tok u oru edere man u lip NPS rustig met NPS sit saam seti want u fena okasi saudu uno do next talk uno do noti saudu uno do next talk u do wasani u son mi saudu u son mi wasan saudu next u do come no kalipiu 27 februari ik ben dapesan toki president voor be sit in plain sabepsa no me kapsa tu lesi me bige warsko unu en me bige bar ala de NPS taki de mawan horengi NPS in een model taki 25 mei als stem dat in een stem. Maar de matak de mau zitten toch, dus de mensen moeten gewoon herregistreren toch? Ja. Maar hoe tak asan dat die los op? Isabita am los, no so na bruya? Na au los op, no so au bruya. Want ala de news mafsa NPS bokisi, ala desma dat ze foko werken mee in 25 mei 2025 taki NPS no di na stem a stem ne hori we koma sala strati dat no ala sani cancel want NPS na wan bigi party and wan yoshi party we si NPS so le kwam chin party we osof baluna pe metanda pere na NPS oso metang da mino trowe de ma wan de manoli manga misanga brada strati baluna tameka flora Saba Olo, dus ala de oso dat Rens project, ala de oso dat na tijdens unfinished NPS terre de oso dat mekere, dus ala fasito, usa pewe potusting, u hawa pere u lip NPS jere man, u lip NPS jere man, mek NPS sit sam sitiere, me bige teguno mine tang next fu unu, mine werus king, ma herdi wap walo sanif NPS samsa. Bun furu fusa dus u anda strati da uno amexan nyonu. En i wanda strati ino amexan beti. Ino alene ti data pa strati sa musnya ifi ai opo. Ino amexan beti. De wan kata pa strati. So drai I kata pa strati take play wakama man furi im sroto bepaalde san mam roof bepaalde san im mitini libi jongo fika leri jongo. Wam chikwisi jongo dat de mai bari le e biga ome sot ma ome san if NPS nanga don no. Ana motion da petowe contact bumbu sa make this ma first you. De ko skoporos yang
e ko takwa lo don sani herdi uda Facebook e takwa lo we wer mi e de sa frustratu Pansa vanaf igwa na de matak vanaf igwa frase mo fo kon doti of da waraki warak. No me warak tok ages de manes de mane absanif takiman. Tara mek mine wan arti bepal de man to lo yerin de mamofo ino malerin de takma actie of a stem. Actie of a stem ma herde polo o me de stem. Te stem yuru ma herde lolin politik tak ay tak politik tori. Ja. O me de na no fo si tramo lon suku parte om da de tak udenwa kuisino ala facida bif ko stem kan pura manja. We attentenen barrière o bara attentenen no strati mek de Attentenen. Maar mi apa laatste vraag die you if you kan haar kwa disi even. Ay, pansa nee kan ik begrijpen hoor, isabi to. Pansa maar als je kijkt met de komst laatste vraag. Dat wordt tapping nanga a komst voor hellings atompai isabi. You vind a drive voor de man or she ilo benteno of you vind tak de man no sit komoro. De mo seki. A passasan begin. No was no hit. Want den a denk tak do fin kansiere tak ay do ko skoporo suita medio ko denk if kora follow denk if ko sakasanja uteka moni uteka nga paket uteki de ka wisa sa de ko uteki mo no stem gi do ro ko laga nga ding e mi sapta kusra na mo lagi woro ko writa mi sapta kusra na ba weteki do no stem luku so do nga bouter sa luku so do nga MPS dus kakal MPS etok fu 30 na 2 setel isabi to bisapta kusra na mo lagi oposisyon mo kangen baka Hoeveel zetels kwam de VAP? VAP. Kort. Hoeveel zetels? Dus of ik volk moet giden toch. Om een zetel? Of ik kan volk giden one koulo zetel. Maar als we po kondoti man. Woi. One zetel? One zetel. Oké, hoeveel geef je de NPS? NPS. Boy, missie hoe kan je NPS alasanere. Toch met ik de WhatsApp one zetel lang two zetel. Omdat mama. Hoeveel? Gewoon even realistisch bekeken. Ja, hoeveel? Wins Midoro wins zo'n 18 zetels. 18. Hoeveel geef je de NDP? NDP toch moest kiezen, want dat zij denken is de NDP. Hoeveel zetel hem ook? Dus NDP toch, dus NDP kan kiezen zetel, maar Abruyam zit in NDP. Maar om een zetel leg je de man? Abruyam? In Abruyam. No, NDP ne broken zetel. De man had het altijd. Dat kan je zeggen, de 16 ik baka. Ja, dus kan de man dat kopen 16, 14, tanga 12. Oké, maar de man is Sakamoro. No, de man is dat bouta srevi. Ja, en Abab? Mino antak nek fune foere. Ai, nefo te kwa bom passi de mine. Maar wanneer is de mau drop? No brunche do furo. Maar als je mij drop in zetel van mij go. Maar mau drop mama no drop. Se sape Mosco. Ja, mau doro waloto fo. Kan de Mosco pentro we para Maribo tak. Ja, maar na ifarida kay no ano demoro tak tu para Maribo san netel moro de santi. Netel ma in para Maribo tak. Mo up ma in para Maribo. Ja, maar in het binnenland wordt het juist moeilijk voor hem te want P300 is maar bestemmen aan dat netel moro. Isabi to na fas misa de mata ki 60 dusun ste wan zetel no. Da team abi is of na 60 bar 60 dusung ya 60 dusung abung toch ja abung en zie je percaya lahur nog terugkomen somo dat mi no wanneer next we wana de man dat creëer sangi MPS en sa di sama dat sroto finish aan libadoro met die kamatanga di so tori gi matori ja to ama bego activeer ama bewan omen goron tori toch da finish no wat jama de goron toch da wandi da finish ne ko in assembly na kurutu tok da masro to finish al libadoro atori da ta bitara difti de filo ma foi já no na era sectori aqui sectori metegi ja ma fa da sa finish amede de president atori dat kot mi bere tanga difti de alla amarta ma papa lagi mang amadat nasani ino si palongo alongo abauta Along about tok ini salong mo po baka tok amana sama dek baferat. Pada sa fenedu. Fene na kon mang. Finishanti be kang wa papira tak finishanti kan jawan proyek opo. Da finishan go da kape kolo high school. De o tak ne uneti kana proyek dati.
Daarom Venetian vind kan sparen. Ino bego zomaar Venetian teken Jimmy tak ai auro kona fefi dusung amau teki da kan di aksama 20 dusung da ina 20 dusung atin dusung na fianga ma prate omdat isa fade sandik batok. Dus na among siam demande sok ba dus ala fasi nooit misal op somo wins mo gen tok mek u kan sarere mek afen wins wasital. Wins wasital. De lag Wah. Hora watra. Wako teka item. Ay. Wako teka item. Masumau ka nangasumau ka tagja sa tapa item. Abu mo megwa asparag na amang. Ay pansa nalanga ito as het wil leuk om met je te praten. Isabi to? Omdat zij denken dat ook me shide tori tok mi mami ano guruma tok. Daarom me kina libi tok omesan mit mi omesan ome watra mipsa en a boom fa de mipsa de watra dati mi kol mi guastra fuk mopo ma fomi isabi to ma fufur mi des skoutu tek mi sani omesot san mipsa ma har nefi ma har gon ades omesot sani mipsa kol le pina libi. Dus mi fam ya tok mi na lep lepi mi de mi no kori of tirof tamara mi doen asandam kotegi tak mi no sam do me kori ere mi mang. Misa perbu sam do atapu strati mi kweki kong essa fasa ande o bem den sei meki bara pasa lonka tapa strati bum furuf de pchima salonka nga bigi borsa strati tak ai mina strati ma mina fufurma iker sal isabi ine jon poko sumara strati bige next fali bino sabi aksi tak yung sambe sa so de akupanga de ma herde ay tak sam mam tegi so se im teki. Want I no be kirin fu sapse samsa insrana tak sarana kontan ade softide. Tak na man vernietig sranang en misa fasranang bede. Daarom mek me tak zo. Dus mensen met bar alles maar wan shoot odi tak ai uno forget NPS no de ugi NPS a kans wan no de insrana na NPS wan misi tak no de ano tak mine kauro kanga de tramang. Ma ugi NPS de sitel wins de no kisi tok metek wins de fu kauro kanga uno fu se strana bar voor VAP. Ja. Ik heb nog een laatste vraag, maar heel kort hoor. Want misschien je kota odogo, na gide NDP'ers, gide VHP'ers, gide ABOP'ers in afkarning. Maar gi suma serefi. Fu zijn zo twaalf dingen. Dus atori sa yegi, want mi degi je tactiek gewoon smatok, maar soort politieke partij. Ala de man, mino puno afding. Ala mala mino puno afunu. Te metaki mine takian of klas no dini. Ide bij zodra is do in een regering die zit ook. Metaki toch ide bij. Mine purunu. NPS daarom ik NPS toch mensen winspetief tap de isabi mino korunu ere. Abe moro lekti uno be bij gasolin sodiri. Uno be bij bepaalde luko asan sapsa insrana toch. Isap taki asan dat ticha swaki gi omesi fakaraibis kabit. Fasrana kon drop. Tak omen Caribbean gebied kon fuck up. Want zo lang winst van of je zit in een model, dat je zit zo lang fuck up zo. Omdat dit sampai motoja. Bepaalde sania systeem. Oké. Dus dat alle fasie mensen, dus dat met baru aan shoot odi, sabi want tamaf miga ook toe. Ayo set walo bom di mere tire terbete. Ya wala dauro ko mabiset ibang pun trigger des matak. Nasasane sweet ya mi show save chiso. Ay, de matak kep sondro sauce tanga kuno froku on ano sweet ita des tanga lang ay muso bong kwam chi ayung pot na ini me kay give cheese mak. Ay ni matwas luik mer me show ta babala. Ali fay mo fokon doti so boy man. Don't talk. Temos don't talk da me denkis de sansa demande e brucho me tegi tak o me demande sto ma wakadoro fes gado bige tegi de euro komam de takisha dati unaf cheko ka bige chego hell ai wana o me baby sakado takanga yumoro ye fufuru ye du o me so sani ye laptop is da kantoro da peto we mi no tegi mi no koru no yere ye furu ipchinsre fo furu ja
boem voor sansa we doet toch je urugi maar isap taki ipcho urugi man. Dus alla de sanda zou denk taki aito in e pran supu wiri de fen tomatia supu wiri of any. Dus alla fasi toch mensen me baru one sweet bless one sweet odi de man Hollanda pe katje me bari ook to da pe ida sarana alla fasi we de leifi fija isabi tak ai inonaki edetek sa de fish with against ranere ai mama. Ja man, duidelijk. En u hebt hem gehoord na lange tijd. Ik denk na 2 maanden hebben we weer gesproken met de heer Pansa. En het was weer leuk babbelen. Hij heeft zijn statement gegeven over de NPS. Fel! Je sabi toch maar liever in kritiek de massa. Jumpen is zoet den bom komt op NPS. Als een sanayong is signing out. En like van wat er dit tapaliba. Zoals ik altijd heb aangegeven. Dat u hoopt dat alasan sagoso shuti ook toe in Mama Srana. Stiko, Stephen. Your family man, ilus me today make me want to keep my mine nak me ede. I want you free to talk the boy tapegi. The boy tapegi, the boy yagi andi e baris. Baris al mus nyami fi ai opo. De ai ko opo ye ways. You know, ilip me want me bari. Isabi tak man. Oh tranga, isabi abu mi brada. Ja man, duidelijk het taal. No hoor not lo, tambri binus refi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij.